Реас Кулаковскай Дэлиһиэ кэпсээннэрэ. Дэлиһиэ Уйбаанабыс Моочукуун буоспаҕа охтон үс сааһыгар икки хараҕа суох буолбут киһи, кини кыһын салааска тардан киин улуустары барыларын ырааҕынан сылдьан кэрийэр эбит. Онно суолу үүт-үкчү харахтаах киһи курдук ыйдарара үһү. Хонор ыалларыгар олоҥхолоон, остуоруйалаан, былыргыны кэпсээн сорохторугар өйүнэн-мэйиитинэн астыннаран, бэл суоттааһыҥҥа кыайталаан киһи төрөөбүтэ хас сөкүүндэ буолбутун, ханнык эмэ ааспыт кэм хас сөкүүндэ буолбутун, хайа сиргэ хас туорааҕы кэккэлэтэн тиийэри барара үһү. Анараа дьоно кумааҕыга суоттууллар эбит да Дэлиһиэй урут таһаарар. Өйүгэр түргэнник суоттуурунан ураты эбит. Сорох ыалга тирии митээн, сорохторугар бурдук тардан эбии киллэринэн биэс оҕотун ииппит аһаппыт. Билигин кини кэпсээбит кэпсээннэрин истиҥ. Дэлиһиэй бастакы кэпсээнэ. Арай Кууруйа диэн сайылык алаас ортотунан иһэбит, арааһата Төҥкө эбитэ буоллар, ол түбэспит абааһыбар көрдөөбүтүн биэриэх этэ. Төҥкө миэхэҕэ сирдьит буолара, тайаҕынан суолу охсуммахтаан ыла-ыла харахтаах киһи курдук хааман-сиимэн тэлэкэччийэрин дэһэллэрэ, дьулайар этилэр. Миигинниин сырыттаҕына бүтэйгэ кэллибит, чэрдийэ аана кэллэ, үөһэ сүллүгэһэ сабыылаах, баҕайылар туттуу туттаннар итиннэ киһи дэҥнэниэн сөп ээ, сэрэн төҥкөй диэхтиирэ. Суол кытыытыгар күрүө тоһоҕоҕо анньыллыбыт буоллаҕына чугурус гына түһэр, манна туох эрэ баар диир. Оттон уолаттар төҥкө төҥкө талахаччыйан иһэрин көрдөхтөрүнэ суолтан туораан тахсан хамсаабакка олорон кэбистэхтэринэ төҥкө кинилэр тустарыгар кэлэн баран хаһыыны кытта тэҥҥэ тайаҕынан охсон эргичис гына түһэр эбит. Онно тайаҕын тыаһа куһугур гына түһэрэ үһү. Бу хайа дьуотту киһини соһуттуҥ диэн өрө дьарчы гыныы түһэрэ дэһэллэрэ. Уолаттар тайаҕын тыаһыттан улаханнык дьулайар этилэр. Төҥкө бары сырыытыттан бэккиһэннэр баатыгарын көрөр дуу дэһэллэр да ол маатыска харах ордороро диэн баар буолуо дуо хараҕа уолан хаалбыт муҥнаах этэ. Дьэ ол кууруйа алааһы ортолуу истэхпинэ иннибиттэн туох эрэ туора ойон лүһүгүр гынна. Мин сүөһү буоллаҕа диэтим да «һээк» диэбитинэн илиибин быластаан сарах гынным. Суох, сүөһү курдук сиргэнэн ойуоккалаабата. Сүөһүттэн атын эбит. Киһи буоллаҕа дуу дии санаатым. Бардым, сотору эмиэ туора ойон лүһүгүр гынна. Этим аһылынна, куйахам күүрдэ. Бу хайалара муокастыы сылдьаҕын? Саҥа суох. Киһигин дуо? Саҥардаххына диэн көрдүм. Да мэлигир. Итинтэн ыла чугас быһыылаах диэтэхпинэ, төҥкө курдук эмискэ тайахпынан охсон эргичис гынабын уонна доҕуһуолун сарылыы түһэбин. Суох, төрүт арахпат. Сороҕор кэннибиттэн тыаһа суох кэлэн баран туора ойон лүһүгүр гынар. Мин ол аайы охсобун да туһа суох. Итинник балтараа биэрэстэ сири барыахпар диэри арахпакка сордоото. Онтон буом Өнньүө сыала көһүннэ быһыылаах ыт үрдэ оҕо саҥата иһилиннэ онно мин өрүһүммүт курдук сананным. Ыал буруота көһүннэ, ана абааһы да ааттаах буоллаххына, саатыаҥ сиэбэтэххинэ диэтим. Дүһүргүүр тыас суох буолан хаалла. Мин арыый кэҥээтим. Ийэ хара көлөһүнүм сар түспүт, олордум, онтон тураары гыммытым сиспинэн сыыллан хааллым. Кыайан турбатым. Хаһыытыахпын испиттэн саҥам тахсыбат буолбут, ыаллар иһэрбин көрбүттэр уонна көһүтэн көрөн бараннар тиийэн кэллилэр, сыарҕанан тиэллэн таҕыстым ээ. Онно абааһы үөдэн миэхэҕэ утары испитигэр сөп, киниттэн дьон куттаныы бөҕөнү куттанан куотан сырсалларын билэр буоллаҕа дии. Миигин эмиэ тэскилиэҕэ дии санаан көһүтэн турбут буолуохтаах, оттон мин биир кэм утары киэптээн киниэхэҕэ тиийэн кэллэҕим дии. Баҕар кини куттаары арааһынай көстүүгэ кубулуйа турбута буолуо. Мин онтон кыратык да чугай чугуйбаппыттан дьиктиргээн туора ойон биэрэн баран көрүү саҕаны көрө турдаҕына мин үргүтэн сараҥнаатаҕым онтон кини дьөксө муодаргыыр да тула көтө сылдьан моорулуур кини буолан санаатахха хараҕа суох киһини билбэт сордооххо көрүдьүөс бөҕө буолуо ол иһин арахпат аны үөхсүбүппүттэн кыыһырар ол иһин ыарытыннарар Дэлиһиэй итинник кэпсээн бүтэрбитэ ити түбэлтэни хайдах быһаарыахха сөбүй Көрбөт киһини киһи дьиэ бэлээтэҕэ диэҕи ол оччотооҕу дьоҥҥо ити сир уйбат сидьиҥ быһыыта, аата биллибэт алдьархай айыы. Хайа уонна төһө да көрүлээбитин көччүйбүтүн иһин балтараа биэрэстини быһа хараҕа суох сааһырбыт, аһа-таҥаһа суох муннаҕа майаачылыыр сүрэ бэрт дии. Тугуй ити? Дьикти дии. Дэлиһиэй иккис кэпсээнэ. Биһиги Ыйаанай диэн алааска Байбал Моочукууннааҕы кытта бииргэ кыстаан сайылыкпытыгар Амаахааҥҥа көһөрө аҕай олорорбут. Дьахталлар хотоҥҥо ынахтарын киллэртээн баайталыы сылдьаллара. Байбал кыра оҕото үчүгэй баай уонуттан эрэ тахсыбыт уол күнүскү ыам ынахтарын рын үүрэн айманан кэллэ, бэйэм тирии имитэн бараммын оһох кэннигэр ыскаамыйаны тардан сыламныы тиэрэ түһэн сытабын. Арай киирэр аан аһыллан баран тап! гына сабылынна. Онтон сахсырҕа көтөн тыылыырын курдук туох эрэ дьиэни биирдэ эргийдэ. Аны күйүгэс көтөрө үрүҥ курдук тыаһаан эргийдэ. Онтон уҥа диэкиттэн Ыт хааман иһэринии сырдырҕаан миэхэ кэллэ уонна аттыбар тохтоото. Сүр баҕайы тыынан бөтүөхтүүр, онтон сыаллаатахпына бэрт үрдүк уҥуохтаах төбөтө миигиттэн ыраах турар, улам-улам таҥнары нөрүйэн сирэйин сирэйбэр туоһулаан чугаһаан истэ. Тыынан сурдурҕатара бу кэллэ. Мин этим сааһа аһыллан барда. Тукаам Уйбаан тоҕо киһини дьиибэлиигин диэхпин баҕардым да испиттэн саҥам кыайан тахсыбата. Кини адьас чугаһаата. Мин күүспүн түбэммин тукаам, тоҕо киһини дьээбэлигин диэн эмискэ төлө биэрдим, били баҕайы элэс гынан хаалла. Сонно тута хотон иһигэр бааллыбыт ынахтар сиргэнэн өрө тилигирэһэ түстүлэр, дьахталлар ыһыы-хаһыы бөҕөнү түһэрдилэр. Кэлин истибитим көрдөхтөрүнэ улахан уҥуохтаах киһитэ да, ыта да биллибэт хара баҕайы суор дьиэттэн тахсан хотон аанынан таһырдьа бэрэкиччийэн хаалбыт. Аны дьиэ аана аһылынна, оҕо киирдэ уонна «Айыккабыын, илиибин халҕаҥҥа кыбыттардым» диэн саҥа аллайа түстэ. Ити оҕо барахсан ол түүн илиитэ дэлби иһэн турда уонна сайылыкка тахсаат да өлөөхтөөбүтэ. Мин ити түбэлтэни кыайан сымыйа диир кыаҕым суох, оҕонньору хайда эмэ үнтү балыйыахха сөп, оттон сүөһүлэр сиргэниилэрэ, дьахталлар көрүүлэрэ, оҕо быстахтан өлүүтэ барыта сүр муодатык бэйэ-бэйэлэрин кытта иилэҕэстэһэ сыталлар буолбаат? Дэлиһиэй былыргы олох туһунан кэпсээнэ. Муочука аҕатын ууһугар Муочука уола Уйбаанчык, кини инитэ Хатачча Киргиэлэй диэн кытыгырас дьон үөскээн ааспыттара. Кинилэр курдук кытыгырас дьон аны үөскээбэттэрэ буолуо. Уйбаанчыктан бэл Манчаарыны кытта куодарыспыт уолба ааттааҕа Дардырҕай дьулайан ынаҕын буор босхо былдьатан турар. Арай биирдэ күһүн сир харатыгар Уйбаанчык сүөһү уораары түүн уолбалаабыт. Онно Таатта үрэх үрдүгэр олорор ыалга кэтиллэ түспүт. Ыал хотоннорун ааныгар даллаахтар эбит. Далга сүүрбэччэ сүөһүн алыһан кэбинэн хаанньаҥната сыталлара үһү. Ол сүөһүлэр Уйбаанчык ааҕа кэрийэн көрбүт онно биир бүтэй хара дьүһүннээх баайтаһын ынах ынчыктыы-ынчыктыы кэбинэн ньаччайа сытарыгар ымсыырбыт. Сытыы кылыс быһаҕынан Уйбаанчык ынах синньигэс биилин тоноҕоһун бигээн-бигээн соҕотохто ходуйа тардан кэбиһэн баран тэлитэ тардыалаат ынаҕын баччаҕын арааран ылан сүкпүт да тыаҕа түспүт. Ыт онно эрэ үрбүт. Онтон сүөһүлэр орулаһан сиргэнэн сырсан барбыттар. Дьиэлээх киһи уһуктан таҥна охсон таһырдьа ыстанан тахсан сэрэйэ биэрэн тыа саҕатыгар үрэ олорор ыт баар сиринэн тосхойон тыаҕа эккирэтэрдии туттан сүүрбүт. Уйбаанчык тыаҕа балайда киирэн иһэн кэннигэр мас халҕан тыа лап гыммытын истэн «Оһо, араата ааттаах дардырҕайга түбэстим ээ» дии санаан аһарбыт. Ол иһэн Ол иһин дьулайан албаһырбыт төттөрү иэҕиллэн тыа саҕатыгар киирэн толоонунан сүүрэн эрдэҕинэ тыа ортотун диэки киһи саҥата «Доҕоор, эн бу сиэллээх киһитэ Муочука уола Уйбаанчык кэлэн бардыҥ. Киниттэн атын миигиттэн маннык былдьаан барыахха айылаах киһи суох, эһиил миигин көһүтээр, хайаан да биирдэ ыалдьыттыам» диэн кыламмахтаабыт. Ааттаах дардырҕайа атаҕастаан ааспыккыттан алыс дуоһуйума, ол гынан хайдах буолта эбитэ буолла кэлбэтэх. Уйбаанчыктаах Хатарча сайылыкка таҕыстах түүн ити Тирилээх үрэҕиттэн Добун ойуун өтөҕүн чугаһыттан түһэн бараннар, буор ураһа төрдүгэр диэри онтон төттөрү буом сайылыгар тиийэ сырсаллара үһү. Онно сир хайдах эрэ таҥнары иэҕиллэн сыыры түһэн эрэрдии буолара диэн кэпсииллэрэ. Оттон Уйбаанчык мэлдьи этэрэ, киһи кураанаҕар таһаҕаһа суоҕар аанньа сүүрбэт, хайдах эрэ окко-маска ымньанан хаалыах курдук буолар уонна хараҕыҥ тулуйбат. Оттон сүөһү баччаҕын сүгэн баран сүүрдэххинэ саамай табыллаҕын, сүһүөҕү булаан, дьиҥнээхтик тирэнэн сүүрэҕин диэн. Аҕа уонуттан тахсан баран өлбүтэ. Дьэ, хааман-сиимэн дьигиһитэн оҕонньор этэ. Наммара үрэххэ оттоон бараммыт дьиэбитигэр тахсарбытыгар Уйбаанчык бастыыр уонна дьэ хаамар. Оттон биһиги оҕолор кини кэнниттэн сэлиинэн, атара көтүүнэн түһүнэбит уонна ханна да тиийбэккэбит уҥан хаалан, Амаахаан ыалыттан таһы быһа куоттаран кэбиһэбит. Дьиэбитигэр тиийдэхпитинэ оҕонньорбут төннүбүт төрүөхтэр бу умуһаҕын буолун өҥөйөн олорор оҕонньор хаамыытын сиппэт туох ааттаах саххаран баҕайылары үсээҥилэр буганы сир хоротон айан айаннаан сылдьыа суох көтүрдэр дии диэн мөҕөрө. Көр муочука уолаттара уора бараары эрэ гынналлар ыалга баран хоноллор эбит онно остуол анныгар утуйаллара дииллэр. Били ыаллар үчүгэйдик өйдөөн хааллыннар диэн аны Уйбаанчык сытыан иннинэ ханнык таҥара кэлэрэ хас хонук кэлбитин ааҕан, ыал өйүгэр-санаатыгар кини хаһан хонон ааспытын өйдүү сылдьар гына оҥостор эбит. Түүн ыал утуйарын кытта туран Аммаҕа тэбинэр. Сороҕор Уолбаҕа биитэр Чурапчы дойдутугар. Оттон сүөһү баччаҕын сүгэн аҕалан Кистэлэн умуһаҕар түһэрэр. Онтон киирэн оннугар утуйан хаалар эбит. Сарсыарда ынахтарын хомуйан киирбит дьахталлар көрдөхтөрүнэ Уйбаанчык киэһэ сыппыт сиригэр түүрүллэн-түүрүллэн баран минньигэстик утуйан буккурута сытар буолара диэн кэпсиир этилэр. Ол аата түүнүн алта-сэттэ көстөөх сиртэн уоран кэлэр. Аны туох да дьыалаҕа ылларбат. Бииринэн ырааҕа бэрт курдук буолар, иккиһинэн туоһулар бары быыһыыр көрдөрүүнү биэрэллэр. Хатаччы Киргиэлэй убайыттан быдан сарбыччы курдук этэллэр. Ол барахсаттары хас да баай дьон бэрик биэрэ-биэрэ үҥсэннэр Тааттаҕа киллэртэрэн ыспыраабынньык тойон ыйааҕынан дэлби таһыйтарбыттар. Ол таһылыннахтарын күн бу барахсаттар биир көстөөх сиргэ дьиэлэригэр кыайан тиийбэккэлэр тиит ууһугар сэбирдэхтэргэ хонон тахсыбыттара ээ. Хатаччы оҕото бэрт буолан ол таһыыртан аанньа өрүттүбэккэ сылдьан сылы кыайбатаҕа эбитэ буолуохтаах өлбүт. Кинилэргэ утаалаһар ыччат арай ити Милей Хаабыһап бииргэ төрөөбүт быраата Самарыйа оҕо үөскээн баран суорума суолланаахтаата, ууга түһэн өлбүтэ. Бу биһиги алааспытыгар Кууруйа сайылык булгунньахтаах уутугар. Ити булгунньахха сааһын тухары көтөр бөҕө сымыыттааччы, ол оҕо барахсан онтон сымыыт хомуйа киирэн баран тахсан иһэн тимирээхтээбит. Дэгиттэр кыанар оҕо умсаахтаата. Бука бэккиһиирим баар ээ, моҕотойу үтүгүннэҕинэ аатыран, тииккэ өрө хатаастан тахсан баран таҥнары бастаан түһэ оонньуур эбитэ үһү. Куобаҕы омурҕаҥҥа сэттэлиини быһа тэбэн киллэрэрэ дэһэллэрэ. Оттон барыылаах булгунньаҕын тэллэҕэр тоҥуу хаарга кылыйбыт суолун биир оҕонньор көрөн баран тоҕо тэбэн кэбиспит. Уонна Милейдээххэ хоно тиийэн ол киэһэни быһа «Тукаам, Самарыйа, аны ити курдук кылыйбат буол, итини кылыйыы сэттээх-силээннээх буолааччы, киһиттэн сүөргүтүк тутуннахха абааһы күрэстэһээччи, оччоҕо быстах оҥоһууланыаҥ, оҕото уруута суох буолуон, аймахтарыҥ да быстыахтара. Былыр биһиги нэһилиэккэ Чэс оҕонньор оҕотук сылдьан абааһыны кытта кылыйсан турар. Онно киэһэ ыйдаҥа тахсыбытын кэннэ ол от тиэйэн иһэн ити долборуктаах илин тумус тыатын быһа түһэн энньикээҥҥэ киирэн иһэн дьагдьайдаҕа буолуо кылыйан кыыраҥнаппыт. Онно ити тумулга турар салаалаах тиит баар дии. Ол тииккэ ыйдаҥатааҕы тиит күлүгүн саҕа киһи сүөдэллэн туран «Һы!» диэбит үһү. Куттаныы бөҕөнү куттанан кэлэн дьоҥҥо кэпсээбит. Ону биир оҕонньор ол аата эйигин кытта кылайсар буолбут. Эн бу курдугун. Этэрбэс төбөтүгэр буорда кут уонна ураҕас төрдүгэр баайан илдьэ бар. Күнүс бардаххына табыллар. Илдьэҥҥин онно талбыт сиргэр уурталаан оллороҥнотуоҥ буоллаа дии диэн сүбэлээбит. Чэс сарсыныгар барбыта бөөлүүн биир күтүр улахан суоллаах киһи кини кылыытын куоһаран тиийэн быданын аһаран кэбиспит. Чэс ону били ураҕас төбөтүгэр бааллыбыт буор кутуллубут этэрбэһин онно манна уурталаан оллороҥноппохтоон кэбиспит. Көр абаата ону кытта күрэхтээн хаста эмэтэ бара сатаабыт да тиийбэтэх. Чэс ону көрөн мин кыайбыппын уруй дэтэлээбит. Көр оннук буолааччы диэн арааһы кэпсээн онолуйбут онтон ыла кылыйбакка сылдьан ити өлөөхтөөбүтэ. Самария барахсан күн сиригэр кэлэн барбыт бэлиэтэ диэн соҕото биир сэргэ, онтуката Тааттаҕа уһун халдьаайы арҕаанныгар Милей оҕуруотун таһыгар турар. Ону ол оҕо эмиэ дьээбэлэнэн туруорбут сурахтааҕа. Сэргэ үөһэ көстөн турара биэс арсын батахтаах. Суона киһи куустаҕына тарбахтарын төбөлөрө харсыспат маһа. Ити мас ньиччэҕэйигэр хатырыктыын төһө ыарахан буолуой? Көлө тардар маһа. Өссө улахан оҕус киллэрэрини ону сүгэн киллэрбитэ. Оттон Милей Хаабыһап көннөрү үлэһитэ эрэ биллэр, биирдэ муус наһаа халыҥнык тоҥмут, онон саас ааттаах куйуур буолбат. Онно ити биһиги тойоммут уйатыгар дьон тоҕуоруспут чугас эргиннээҕи аатырбыт анньыыһыттар бары кэлбиттэр күн ортото ааһыар диэри ойбону бөҕөнү алларбыттар да ньуоска да саҕа сылбахай ийэ булбатахтар. Дөйө тоҥмут бадахтаах диэннэр тарҕаһаары турдахтарына акаа уола Түмэппит Чуккуйа уола Күүрэйдиин кунан оҕуһун сыарҕатыгар тиэллэн кэлбит. Ону көрөннөр дьон тохтообуттар. Түмэппий аадьуо оҕуһун булгутан, от быраҕан биэрэн, куйуурун сэбин сэбиргэлин уолунуун сүгэн, онно-манна сынньанан налыйа олорор дьоҥҥо кэлбиттэригэр дьон кэпсэппэхтии түһэн бараннар биһиги уу бул бу булбаккабыт мэлийэн олоробут. Түмэппий бу күөл ханан уулааҕын оттон эн билэн эрдээҕиҥ дии сайыны быһа чаймыыр, балыктыыр киһи хайаан да билиэхтээххин. Кыттыһыаҕыҥ. Эн биһиэхэ уутун ыйан кулу, үлэтин баҕас биһиги тулуппат дьоммут диэн Милей көрдөһөр быһыынан тыл бырахпыт. Ээ, ол мин да диэн уутун кэһэн тургутан көрбөтөх баҕайым диэхтээбит Түмэппий уонна көҥөммүттүү садьыаланан дьонтон туораан күөл хотугу баһыгар тоҥуу хаары кэһэн батыаччахтаан уолун батыһыннаран бара турбут. Дьон билэр-билэр адьас уйалаах суор курдук чуо барда. Бэйи чэ, ууну таһаардыҥ диэн имнэссэн кэбиспиттэр. Түмэппий ойбонун хара маныгыттан холлоҕостоон түһэрбит киэҥ баҕайы кэлии үүтүн курдук буолан көҥкөллүбүт, ону күүрэй мууһаан быһа дьагдьайа-дьагдьайа түһээт, кириҥэтэ күрэҥҥин кириҥэтэ күрэҥнии турар Түмэппий уола ойбонун мууһаан бүтэрин кытта анньыытын түһэрбитинэн барда. Онуоха дьон анньыы тыаһа уларыйбыт, тэстэрэ чугаһаабыт буолан баран аны биирдэ өҥнөтүүһү дэспиттэр. Тыаһыттан иһиттэххэ маннан уулаах буолуон сөп эбит ээ. Түмэппий уу тахсар буолбутун бэйэтэ да билэн турара, ойбон түгэҕэ сымнаабытын илиитэ кытта билбит, бэргэһэтинэн устан туора илитэр. Онуоха сылгыга хайа тэптэрбит баас оруннаах үрдүк ньалайбыт сүүһэ күн уотугар килбэс гына түһэр да харса суох анньыылаан тиҥиргэтэр. Онуохаҕа ойбон түгэҕэ алларааттан өрө үтэр уу анньыытыттан түгэрик төгүрүк тууйас хаппаҕа аһыллан эрэринии үллэн тахсыачча буолан иһэн соҕотохто ап-араҥас уунан төлө биэрэр да ол кэнниттэн кыараҕас үүккэ бата-бата Батас сатыы-сатыылар төп-төгүрүк быһыылаах кып-кыһыл соболор ыһыллан тахсыбыттар. Түмэппийдээх куйуурдарын ууга түһэрэ иликтэринэ милиэй саҥата «Ээ, арба, эр бэрдэ мыйык эй, эр бэрдэ мыйыкы Дьөгүөр былаабытынан бар, ойбон бэлэм буолла, оттон сыгынньах оҕото Дьөгүөр ити Түмэппий ойбонун хайыҥын анараа өттүгэр хаарда күрт, сыгынньах Махсыын, эн куйуургун аҕала оҕус, кэлэргэр ойбон бэлэм буолуо диэмэхтиир. Дьэ ити үчүгэй туттуу-хаптыы буолбат дуо? Түмэппий ойбонуттан икки хаамыылаах сиргэ саҥа ойбон алларан аллан күрдүргэтэн күүрэй ойбонун түгэҕин ситэ көйө бүтэрэ илигинэ куйууру ууга уктар охсор, күүрэй ханнык баҕарар үлэтигэр бастаан түһүүлээх, онно балыгы хостоомохтообуттара. Мин оҕобунуун мээнньиктиин түбэһэн эмиэ тииһиммиппит диэн Дэлиһиэй кэпсээнин түмүктээбитэ.